Takulandirani pano pa Malawi Live Today. By public demand akuti mwana ayankhe funso. So ndimulola ndithu? Afuse osala ayankhe. Akule yakho. Koma akhozo yankhabe. Uchula dzina lako komanso I am Thokozani from Chisi. I have some questions on the education sector. One of these questions is on the schools of the people that training some skills like electricity, construction, and other things. In Chisi, where I'm coming from, in Chisi, there is more youths that lacking this. I can say those people that lacking these skills are those that do bad behavior like smoking, and the other things. So, in your government, ndikufuna kuti mpata yankule bwino fotokoza pa achinyamata ambiri akumasowa mwayi okhala kupeza masukulu amene akhoza makaphunzira maluso ena ngati zopanga nkhani ya magetsi, kumanga komanso ndi zina ngati zamadzi. Anyamata amenewo akumazisowa zinthu makamaka kwa anthu a midzi chifukwa chakuti kulibeka ma youth clubs omwe akhoza matengedwera kuti akatani akambe kuphunzira nawo maphunziro amenewo. Nde timafuna ngati kumene mudapanga contribute, mudapanga encourage ma schools ambiri maboma lililonse kukhale ma schools wena kuti achinyamata akhoza kumakaphunzira maluso amene akhoza mathandiza kuti anyamata aja samasowa ntchito chifukwa most youths akumasowa ntchito pakadali pano koma masuku anatani adamaliza. Ndiye ngati iweyo like iwe ndi kholo sungapeza chani ntchito ndekuti mwana wakonso ndekuti sazapeza ntchito mix kuti iweyo uzamuza kuti alipomfa naye mwana wakoyo uzamuza kuti wabwera sukulu imeneyi ilibe cheni chopindulika chifukwa kuti iweyo ukhoza ngoluza fizi suzapeza chani yosalira komanso kunkhani ya kusowa kwa zipangizo zophunzira ndi zophunzitsira ili ndi vuto makamaka malo areas most kuti masukulu zambiri amakanika kupatsidwa materials ambiri chifukwa kuti mwini wake ali kumphepete kwenikweni komabe zikuyenera kuti amene azikafika chifukwa kuti pali ma CDS ena ana amafuna kuti amene anawo achinyamatawo amafuna kuti akhale mwinaka ma scientist koma kumasowa materials ka makompyuta koma nanga akhala bwanji apanga bwanji contribute masomphenya a Malawian 63. Wow. Ndiye tikufuna kuti mwina ngati pamene pakufunika kuti ma CDS zambiri pazipezeka ka zinthu zokhudza kuti munthu zimthandize pa maphunziro ake makamaka maphunziro aku secondary chifukwa ana ambiri zimatheka munthu kupeza mwayo ntchito ukakhala mu office koma sudziwa choni computer which is bad. Ndiye tikufuna kuti achinyamatawa aziphunzitsidwiratu maluso amene wawa komanso ma primary schools zina zikumaonekeratu ma blocks ena amene anamangidwa ndi akalekale omwe zikhoza kupangisa kuti zipangise ngozi makamaka kwa achinyamata omwe akuphunzira ma blocks ngati amenewo. Ndiye pakufunika kuti ngati boma likufunika kuti likepo ndondomeko zokwanira kuti zithandize makamaka malo areas chifukwa zikuoneka ngati kunaka ikungokhala ngati vula ija yofulitsa kuti pe. Wow.
Ase. I love that Chakwera. one. Chakwera, ase. Give me a high five. Mwamona we. Ine ndimaganiza kuti lone analakwitsa. Kwa mina amachoka uko amane kuti ayi nonse mtafuna kuti haye pali wamng'ono yakuti ayi amene apereke mayankho ndene ndinadzamtsutsa kuti ayi apereke funso lake koma muona wapereka mayankho ndamuombirani m'manja. Chifukwa funso lilonse amafunsa amapereka choyenera kuchitika. Mwana wa speed ngati imeneyi ndiye kuti tili ndi tsogolo labwino. Chimene wanilimbikitsa nacho